Ekwe, jebta eo an pepe eo ear jab baj kōṇaan pād wōt, ak ear bar kōṇaan kobatok ippān jebta kein jet, koba department kein. Jouj im kobatok im aluje program kein aer. Raar kate er joñan wōt aer maroñ bwe ren kobatok ippemi wōj bwe ren celebrate gospel in. Gospel in me 167 iiō rūttoon. Ekwe bar juon alen jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan pepe eo. One, two, one, two. Ekwe lukkuun play ball eo. Kar kōmmenmen men eo jinoin. Kōjrak tok mekererak tok iar, Lando, Lando aelōñ jiwōn iṃaan. Kōjrak tok mekererak tok iar, Lando, Lando aelōñ jiwōn iṃaan. Kwōj ilikin āne in im kakile, lik ej ke, lik laḷ ke, ekōjañjañ di jañ dik meḷoa jab dik, ej raaktak, ej rererak tok baḷ. Ej elōñ eo baḷ eo, wōtwōt eṇ an ri pepe eo. Jar ke. Ej rōkrōk armej eo, erri boror rejin. Ebōl im kōrtak jān iar pepe eo, jar ko limto kwōjeḷā, ar katoto bwe to, ar katoto bwe to. Jiwōn ewa ej kūrōk tok iar. Bobul im isel ewa tane. Kōjrak tok mekererak tok iar. Lando, Lando aelōñ jiwōn iṃaan. Kōjrak tok mekererak tok iar. Lando, Lando aelōñ jiwōn iṃaan. O jiwōn ewa ej kūrōk tok iar. Bobul im isel ewa tane. Kwōn kōjrak tok mekererak tok iar. Lando, Lando aelōñ jiwōn iṃaan. Kōjrak tok mekererak tok iar. Lando, Lando aelōñ jiwōn iṃaan. O jiwōn ewa ej kūrōk tok iar. Bobul im isel ewa tane. Kōjrak tok mekererak tok iar. Lando, Lando aelōñ jiwōn iṃaan. O jiwōn ewa ej kūrōk tok iar. Bobul im isel ewa tane. Kōjrak tok mekererak tok iar. Lando, Lando aelōñ jiwōn iṃaan. Kōjrak tok mekererak tok iar. Lando, Lando aelōñ jiwōn iṃaan. O jiwōn ewa ej kūrōk tok iar. Bobul im isel ewa tane. Kōjrak tok mekererak tok iar. Lando, Lando aelōñ jiwōn iṃaan. Kōjrak tok mekererak tok iar. Lando, Lando aelōñ jiwōn iṃaan. Jiwōn ewa ej kūrōk tok iar. Bobul im isel ewa tane. Kōjrak tok mekererak tok iar. Lando, Lando aelōñ jiwōn iṃaan. Kōjrak tok mekererak tok iar. Lando, Lando aelōñ jiwōn iṃaan. O jiwōn ewa ej kūrōk tok iar. Bobul im isel ewa tane. Ekwe ededeḷọk part juon. Deḷọñtok eo. Kiiō part ruo ke, alke. Ekwe. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok. Aḷe, etke āinwōt edikḷọk kiiō ainikien men ko ke? Juon, juon, eṃṃan ke ami roñjake? Āinwōt eboṇ ke? Letok ñan Pālik bwe en kwaḷọk title in al nōṃba 1. Title in al kein kajuon ej Kaṃṃoolol Irooj. Ṃōḷ in ej jakeḷọk im peḷḷọk jettoon aḷijen im tikōn rein im ri-clan. Roñjake, sit back, relax, enjoy. Kabbokbok. Lijimlilik kōjeer iwaan pālle ko, aelōñ eo iṃaan wa eo, kabbokbok. Kwōnaaj etal ñan to eṇ ilo Epoon, kwōnaaj lo lijimlilik kaṇ. Men kaṇ me aet killep. Ñe ej aelōñ, kwōban ṃwear ilowaan to eṇ. Kwōban ṃwear ñan lowaan aelōñ in Epoon. Eṃōj iien eo Morningstar ear jikdekdek ilo Epoon, ekwe lukkuun aelōñ. Ebwijin bwijin lijimlilik. Eṃōj aḷap ro raar roj roro in, bwe rejjab kōṇaan bwe Morningstar in deḷọñtok ilo iaar in Epoon. Eñin rej kōṃṃane roro in. Lijimlilik kōjeer iwaan pālle ko, aelōñ eo ṃan wa eo. Rej kajjitōk bwe lijimlilik en kọkkure wa eo, ṃan wa eo. Ak kaṃṃoolol Irooj, ear maroñ jidaaktok. Eṃōj kōj eo jej celebrate rainin. Leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Amen. Ear jab rup. Kabbokbok. juon bwebwenato eo ekabwilōñlōñ kōn laḷ. Im ro me ro ilo maroñ. Kabbokbok. Eṃṃan wōt. Koṃij reitok ak koṃij kabbokbok. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe kōnke al eo āliktata e, ṃōḷo in ej ñan aolep, aolep. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj ippān doon. Kōn wa in waan gospel, kōjwōj maroñ koba ippān doon ije. Kajoor ro im irooj ro, ro ṇe kōn ṃade im jāje. Raḷapḷọk kōn tariṇae, ejeḷā kōḷo ilo e. Wōn eo an kọtpel, jerak tok iaar in eto. Ekōṃṃan men in Anij ṃokta, wōt en jepād aenōṃṃan. Kajoor ro im irooj ro, ro ṇe kōn ṃade im jāje. Raḷapḷọk kōn tariṇae, ejeḷā kōḷo ilo er. Etke raar jab ṃañ ñan tariṇae, āinwōt an Irooj kabuñ ba jab, jen jab ṃan erak, jen bōktok er ñan ijo jikin aenōṃṃan. Etke raar jab ṃan ñan tariṇae, āinwōt an Irooj ḷọk kabuñ ba jab, jen jab ṃan erak, jen bōktok er ñan ijo jikin aenōṃṃan. Etke raar jab ṃan ñan tariṇae, āinwōt an Irooj ḷọk kabuñ ba jab, jen jab ṃan erak, jen bōktok er ñan jikin aenōṃṃan. Marshall Island. Etke raar jab ṃan ñan tariṇae, āinwōt an Irooj kabuñ ba jab, jen jab ṃan erak, jen bōktok er ñan Marshall Island, ijo jikin aenōṃṃan. Happy Gospel Day ñan aolep, jeraaṃṃan. Ekwe part eo āliktata e, jouj im kobatok ippān jar ke. Kōmij kōjdaktok wa im kōṃṃane jiññap eo. Jeraaṃṃan ñan aolep. Kotak ippālle ko itōl in irooj ro ad, kōn raan ebwe in raan, emeram eo emeram. Naaj kotak ippālle ko itōl in Emerado, emerad. Ak kotak ipālle ko ij tōl in irooj ro ad. Kōn raan ebwe im raan, emerado, emerad. Inaaj tile, tilio me kotak tilio. Ioon aelōñ kein ad, emerado, emerad. Inaaj tile, tilio me kotak tilio. Ioon aelōñ kein ad, emerado, emerad. O ej lele iọkwe ro remelikme itok ijitto. Kōn raan ebwe im raan, emerad iaan. Ej leḷọk kabbokbok. Ekwe, eñin ej jeṃḷọkin aolep program ko an pepe keo rein, ṃōttami, jemi im jatimi. Im ij lukkuun kaṃṃoolol Anij kōn mour kein aer. Jeḷā ke eban kar āindein im aiboojoj program in ñe ear jab bōro wōt juon. Im karijer, jerbal in karijer. Eḷap aō kaṃṃoolol koṃeañ. Jān kōmro tikōn Talan, eo letok eddo in ñan kōmro bwe kōmro en lale jebta in ami men. Ekwe kōmro lukkuun lewōj amro naan in kaṃṃoolol aolep pepe keo baaṃle jān dik ñan rūtto. Eḷap ami wōj eṃṃool tata. Aolepen men ko ije, renaaj etal wōt ekkar ñan imminene ko, juon alen ilo juon iiō ñan rikaki rein jemed. Jekōṇaan bōk ilo etan rikaki jememeañ, im in karijeran, im rūtto rein ameañ ilo Ilo jebta, im kile aolep im kaṃṃoolol aolep ilo adwōj kijenmej ippān doon ñan iien kein me eṃōj ad baj karōki im katak ippān doon ilo ad kar pinittoiki ṃaantak ñan tōre in. Im jej kaṃṃoolol Irooj bwe iuṃwin kōjparok im pepe eo an eṃṃan tata, eñin ej alikkar ilo ad koba ippān doon jọteen in. Kōn an kile aolep rein rej ṃōttadeañ ilo jọteen in, ilo aer kijenmej barāinwōt. Kaṃṃoolol Irooj kōn mour kein aer. Im aolep jān dik ñan rūtto. Jemān ear kabbokbok jān aetok in lañ ej ba bwe kūtak eo naaj buñut kōtōl ḷein, ḷot kab ḷot enaaj tōrṃaan bōbrae jān an toḷọk rup ikijjeen, ñijirto, ñijirto, ñijirto men eo. Jilo, jilo. Ewi eo ej tak ṇo, ej tak ṇo iṃaan waan eo, iṃaan kein waan tane, waan gospel. Ro ri Jilōm katujo kōṃ kōro ad ippa, a jidik ko ri-lañ. Ekwe tak ṇe ri-ro eo im jok, eo ki kōj lepin, a er bōd tōtōp, let's go Glenn. Letok elōñ kabbokbok. Jabrik. Im bar juon alen, koṃwōj eṃṃool aolep aolep jān dik ñan rūtto. Im kaṃṃoolol board e kōn aer maroñ kile eklejia e ak joḷọk bōd ilo jebta, ilo awa in kein karuo. Nōṃba 2, kaṃṃoolol er. Im kaṃṃoolol aolep aolep rūkaki rein jemed me rej jeḷā ke āinwōt bar juon alen, iju raan, iju buñūn gospel eo. Men in gospel eo eḷap an aorōk. Ṃaat jabdewōt ke bar juon alen, koṃeañ lukkuun eṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan aolep ilo gospel in. Ṃool tata tikōn. Kabbokbok, kabbokbok, kabbokbok. Jemaroñ ke letok bwijin kabbokbok ñan jebta e an jar ko ilo Puna side. Eḷap bwijin kabbokbok. Morning Star. Ak kaṃṃoolol Anij bwe ewōr jebta ekar jab bar kōṇaan pād. Etan title eo ameañ ej Kaṃṃoolol Anij kōn Morning Star. Jeḷā ke ñe ear jab Morning Star, ekwe kōjwōj jeban kar tōpar naan eo. Jen bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan gospel eo. Letok bwijin kabbokbok ñan jar kein. Kaṃṃoolol pepe keo im Hilo kōn aer itok im jipañ. Kōjañjañ ijeṃaan. Music, jouj im jab tōtal. Ekwe jañin jeṃḷọk, āliktata in. Jān Pawa Jepta. Koṃro ledike im adik rein nejimro. Ñan rikaki rein jemed, jejeḷā ke jekōṇaan kaṃṃoolol er kōn aer maroñ in kijenmej wōt ippād, katakin kōj im naajdik kōj ilo kajjojo iien. Eḷaptata jar kōn kōj ilo jabdewōt iien jej etal im ṃōjṇọḷọk, jekōṇaan kaṃṃoolol Anij bwe jej eñjake jar ko aer ilo iien otemjej. Im envelope eo ṃoktata bōlen in music, jouj im jab ruṃwij. Music, music. Envelope. O, kōttar ṃokta. Kōttar music. Envelope eo ṃoktata enaaj etal ñan rikaki Glenn. Eṃōj, ñe kwe ri-message im kwōjeḷā jirbak, ke eṃṃantak. Music, let's go. Let's go, let's go. Envelope eo āliktata ej itok ñan rikaki in jemed ej lale kōjwōj. Pastor Ryan D. Burum, my loba loba. Ekwe ñe kwe ri-likiep im kwōjeḷā eb, ta men in dāpiji? Music, music. Kabbokbok ñan Jisōs eñin jeṃḷọkin program eo an Pawa Jepta, Puna Jepta, jouj im jar wōt kōn Puna, elōñ family ko aṃ, eṃōj aer eṃṃakūt, koṃij lo ke ejako jet iaer, eṃōj aer move im jen jar wōt kōn Puna side. Ṃool tata Anij en kōjeraaṃṃan aolep, im men kein iṃaan, ikōṇaan barāinwōt kaṃṃoolol family ko rekar jutak likin jepta in, elōñ family rekar jipañ ilo envelope, im rekar barāinwōt jipañ ilo tōre in. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij en kōjeraaṃṃan wōt koṃ ilo jabdewōt wāween.